Tuni lha in jong lupkon imutkon Pathen thuchang mun khat gasim phong kit tauhitin, GMS Mission Week hung kimanna a kona tuni lha ni nga chan ni lha ahitan. Tuni lha a hichea Bible chang sim ding hung kipepa hin sim phong masang kating, chujou tengle keiman kadei lhen mun chom khat jong kahin sim be kit e. John bung 20 chang 21 na laiya, Jesun ajah uva sei kit in, nalah uva cham leng hen atin, Pan keima eisol banga nangho kasol nahiuve ati. Abana Corinth thot nina bung 3 chang 2 na lai kahin sim ding ahi. Nangho hi keiho dinga lekhathot, kalunggil uva kisuna, mitinin asima ahet nahiuve. Keiho lhacha a kapan uva, nangho hi Christa lekhathot kichentah nahiuvin, songpheng chunga lekhathuja kisun ahipon, mihem tahsa lungchanga Pathen hing lhagaova kisun joh ahi. Pathen thuchang ihin simnau thuneipan ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen.